Псалъэр Черкесскщ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ ди дэӏуэгъу лъапӏэхэ. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и Адыгэ радиом и лэжьыгъэр еублэ. Микрофоным ӏутыр Мамхэгъ Беллэщ. Щӏыдодзэ ди музыкальнэ хьэщӏэщым программэр. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ ныбжьэгъу лъапӏэхэм. Нобэ ди студием щыдихьэщӏэщ Къэбэрдей-Балъкъэрым щӏыхь зиӏэ и артист Цэуджыл Азэмэт. Азэмэт, япэрейуэ ди студием ущыдихьэщӏэщ, къыдэплъхэми япэрейуэ утыку укъыщохьэ, ауэ ди хэгъуэгуми фӏыуэ ущацӏыху, уи уэрэд жыӏэным, уи утыку итыкӏэм куэдыр щыгъуазэщ. Нтӏэ, сыт уи щыӏэкӏэ, сыт уи къежьапӏэ, творчествэм дауэ укъыхыхьа хъуа, абы тӏэкӏу щыгъуазэ къытхуэпщӏкъэ цӏыхухэр? Нтӏэ, япэрауэ, сэлам гуапэкӏэ зыфызогъазэ псоми. Си творчествэм теухуауэ япэ дыдэу щыщӏадзэр щыцӏыкӏуам дей жаӏэурэ кърагъажьэ ӏэджэми. Ауэдэ къэпсу сызэрыцӏыкӏурэ уэрэд жыӏэным сыхущӏэкъуу, сигу ирихьу. Ауэдурэ къежьащ школым дыщыщеджэм щыгъуи. Зэӏущӏэ куэдми дыхэтащ уэрэд жыӏэныр зэрытфӏэфӏыр ди егъэджакӏуэхэм къащӏэри. Ауэдурэ дыкъекӏуэкӏа. Мыдкӏэ си анэм и щӏалэгъуэу еджапӏэ щыщӏэсым щыгъуэ ансамбль гуэрхэм хэту уэрэди жиӏэу щытати, ара къыщӏэкӏынщ дэри уэрэд жыӏэным нэхъ дыдихьэхыу, ауэдэу ди гум къыщӏыхыхьари си анэ сэбэп къытхуэхъуурэ уэрэд ӏэджи, уэрэд известнэ куэдхэр тхузэрихъуэкӏыурэ, зэӏущӏэ щыӏэным теухуауэ псалъэхэр нэгъуэщӏурэ тхуитхыурэ ауэдэ куэдым дыхэта школым. Мыдкӏэ школыр къыщыдухым щыгъуэ упщӏэ щыӏащ, дэнэ дыкӏуэну, дыщӏэтӏысхьэну дэнэ жытӏэу сыхуейт уэрэд жыӏакӏуэм теухуауэ зы щӏыпӏэ институт искусствым сыщӏэтӏысхьэну, ауэ адыгэм дауэ зэрыжаӏэ ди нэхъыжьхэм, мис си адэр игу ирихьакъым абы теухуауэ уэрэд жыӏэныр, ар цӏыхухъу ӏэщӏагъэкъым жиӏэурэ ауэдурэ дыкъекӏуэкӏащ ифӏэмыфӏыщурэ. Уэрэд жыӏэным къыщынэмыщӏыж рисование, сурэтхэр стхыуэ си фӏэфӏт, нтӏэ сыдихьэхт. Сыщӏэс пэшым сурэт цӏыкӏухэр мыуэду згъэтӏылъти, инышхурэ сурэтышхуэ стхыурэ, нтӏэ стхыт, мыкӏэ краскэхэр къэсщэхурэ ауэдурэ блыным къыкӏэрысхьу екӏуэкӏыу. Ну, погоди жыпӏэми, Том и Джерри жыпӏэми, а япэм щыӏэ сказкэжьхэм тесщӏыкӏрэ ауэдэу си фӏэфӏт. Абы къыхэкӏкӏэ абы хуэкӏуэну нэхъ тэмэму, нэхъ ещхьу жытӏэри, нтӏэ тегъэпсауэ, нтӏэ архитектурэ, инженер, строитель ауэдэу дыкӏуэну, щӏэтӏысхьэну ухуей, абы дауэ уеплърэ жери, нтӏэ ауэдэу нэхъ фи гур нэхъ нэхъ псэхуну хъунщ, ауэдэ гуэр сыщӏэтӏысхьэмэ, жысӏэри сытегушхуа. Абы къыщынэмыщӏыж си адэми арат къиухар, ПГС, промышленно-гражданское строительство. Сытми ауэдэу дыщӏэтӏысхьа, ауэ сыщыщӏэтӏысхьэм мурад сщӏа, сигу ислъхьа. Дауэ мыхъуми, кружок е ирехъу, е зыгуэр зыщӏыпӏэ группэ гуэр къысхуэгъуэту щытмэ, езы университетхэм хэт хабзэщ ауэдуи къысхуэгъуэтмэ, сыхыхьэн жысӏи мурад сщӏауэ. Япэ илъэсыр дэтхэнэ студентми къытехьэлъэ къыщӏэкӏынщ, есэху, сэ сщӏэрэ. Сэ езыр къуажэм сыдэсати, мо къалэм сыщыкӏуам, мыкӏэ тӏэкӏу цӏыхухэми сесэми, сэ сщӏэрэ еджапӏэри ара, нтӏэ сыхэгъуэзэн щхьа. Абы си щхьэ нэсыхакъым, а уэрэд жыӏэнми сытынми, мо еджапӏэ гугъут иджы предмет дызэджэхэри. Япэ илъэсыр блэкӏа кӏэщӏу жыпӏэмэ ауэдурэ. Етӏуанэ илъэсым большая перемена моуэ дыкъыщӏэкӏауэ зыдгъэпсэхуу коридорым дей къыфӏадзауэ къэслъэгъуа набор. Нтӏэ, хъыбарегъащӏэхэр нтӏэ фӏэлът. Егъэлауэ ди университетми коллективышхуэхэр диӏэщ къэфэн теухуауи, театр песни КБГУ Амикс, мыдкӏэ вокальная студия Амикс. Театр Калиста, къафэ, мис ауэдурэ ди е къехыу Псори узыӏэпызышэ защӏэт, пэжкъэ? Сызыхуей защӏэт. Нтӏэ, арати, нэхъ сэ схуэкӏуэу, нэхъ сызыхуейуэ вокальная студия жыхуиӏэр ар нэхъ, уей, мис мыр нэхъ хъуну къыщӏэкӏын жысӏэри, занщӏэу абы номер итти, звонить сщӏыри, сыхуэзахэщ. Япэу сызыхуэзар ди гуп цӏыкӏум, Амикс гупым и нэхъыщхьэ, и руководитель, Къэбэрдей-Балъкъэрым щӏыхь зиӏэ и артист Къул Амир аращ и руководитель, абы и щхьэгъусэм Къул Ланэ дыхуэзэри, абдей къызэдэӏуа уэрэд зэрыжысӏэм. Уэрэд жысӏар иджыри сощӏэж, иджысту хуэдэу, абы щыгъуэм Фабрика звезд къежьа къудейуэ, псори щӏалэгъуалэр еплъу, сэ сэ зыри блэзгъэкӏтэкъым. Лондон, Париж жери зы уэрэд гуэр нтӏэ щыӏэти, Пщӏэнтӏэпсыр къыспихуауэ сыгузавэу. Кастинг гуэр серьезну Москва зыщӏыпӏэ сыщыӏэу къысщыхъут, апхуэдизкӏэ сригузавэу щытти. Къызэдэӏуа сыта, хъарзынэ, дахэ цӏыкӏущ уи макъыр сыт жери Лани игу ирихьауэ. Нтӏэ, зэ иджысту сэ Амир хуэсщӏын звонить жери, Амир звонить хуищӏри, кӏуэ, мис муэду, муэду жери нэгъуэщӏ местэкӏэ щӏэсхэт студие нэгъуэщӏыпӏэкӏэ здэщыӏэри. Сыкърагъэблэгъа, сыкъыздрагъэблэгъам Амир и закъуэ щӏэсын си гугъа сэ. Ауэ щыхъукӏэ Амир и закъуэтэкъым, гупышхуэ щӏэст Амикс гупыр. Псори зы собрание гуэр яӏауэ концерт абы ипэ махуэм щыӏа, сэ сщӏэрэ, ауэдэ гуэру тепсэлъыхьыжу зыхэсти. Къеблагъэ сыт-сыт жари, уей, мырам за уэрэд жысӏэну сыхыхьэну сыхуейт группэм, жысӏэри. Къакӏуэ-тӏэ, еуэ къыджеӏэ, уэрэд зэрыжыпӏэм дегъэдаӏуэ, жери. Сэ си гугъар иджыри зэ жызори, Амир и закъуэ къызэдэӏуэн си гугъа, псори щӏэст. Мыбыхьэ щӏэсыр ауэ внимание иумыт ауэду, ауэдурэ зызебгъэсэн хуей, жери сытригъэгушхуэри, ауэдэ къэпщу сыгузавэурэ жысӏа уэрэд. Сытми мис ауэду абдей къысщызэдаӏуэри, занщӏэу нтӏэ пщэдей къакӏуэ, сэ иджыри зыгуэрхьэ уэстын, уэрэд гуэрхьэ программэ гуэр догъэхьэзырри, дызэпсэлъэн нэхъ тэмэму, жери. Сыкъокӏуэж унэм, уже уэрэджыӏакӏуэ сыхъуну, уже къэзгъуэта сызыхуейр, сигу ирохь, сыт-сыт жысӏэри. Сыкъыщӏыхьэжа унэм пщыхьэщхьэм телевизор щӏэзгъанэри, ди канал местнэм Концерт къегъэлъагъуэ. Абдей щӏэса гупыр хэтт концертым. А махуэм сызыхуэза гупыр. Абы ипэкӏэ плъэгъуатэкъэ зыри? Слъэгъуатэкъым зыри. Нтӏэ, абдей сызыхуэуэх, мыхьэр нобэ слъэгъуа къудейм, мыхьэр, уей, мыр зы коллектив серьезнэ гуэрым жызори, телъыджэ гуэрым жызори сигу ирихьауэ, къысху етӏуанэ махуэ къысхуэмыгъэсыжу еджапӏэм сымыкӏуэ щӏыкӏэ Амир дей сыжа занщӏэу. Амир жысӏа, моду-моду слъэгъуа фи гупыр. Сэ иджыри сыкъэфэнущ, иджыри уэрэд жысӏэнущ, къызжефӏэм хуэдэу сыхэтынущ, жысӏэри, ар нобэ къыздэсым дридыхьэшхыу дигу къыдогъэкӏыж. Аращи, мис, абдей щыщӏэдзауэ дыхэтщ, Амиксым дыхэту дыкъыдэкӏуэтея, иджыри сыхэтщ а Амиксым, мыдкӏэ сольнэ карьерэм теухуауи си закъуи заниматься сощӏ. Аращ. Нобэ дыкъыздэсам ауэдэу уэрэд жыӏэным дыхэтщ, кӏэщӏу жыпӏэм. Азэмэт, нтӏэ, зэрыжыпӏауэ, инженер ӏэщӏагъэр къыхэпхауэ абы ухуеджэт, мыдрейр уэ уи псэм фӏэфӏыр къэпщтэжауэ абы бгъэдэту укъэгъуэгурыкӏуэми, зэи уигу къэкӏакъэ а ӏэщӏагъэр зэбгъэгъуэтыжыну иужькӏэ, зыр зэфӏэкӏа иужькӏэ? А упщӏэр куэдри къызатам, уей, сигу къэкӏам. Адыгэр Дауэ зэрыжаӏэ псалъэжьу жаӏэ, адыгэ дапщ сыт щыгъуи стройкэм хэтщ, жаӏэ. Дэ абы ещхьу а ӏэщӏагъэр егъэлеяуэ сэбэп хъунущ. Гъащӏэм узыпэщӏигъэувэну пщӏэнукъым, аращи. Сиӏэщ дипломыр, ауэ нобэ къыздэсым а ӏэщӏагъэм сыпэщӏэхуакъым. Ауэ хъумэ зыгуэр сэ сщӏэ ди Зы илъэс зыбжанэ гуэр дэкӏрэ, дыкъызэрыкӏрэ, уей хъунутэм, сыкӏуам жысӏэу ауэдэ гуэр къыдыпэщӏэхуэмэ, дыкӏуэнкӏэ хъунщ, сегупсысащ ӏэджэри. Си адэми нобэ къыздэсым еуэ зыщӏыпӏэ зэгъусэу дыздэлэжьэн, зыгуэр тщӏын, зыгуэру дыхъун, стын жиӏэурэ. Куу хъуащ си творчествэм теухуауэ, уэрэд жыӏэным теухуауи сыхунэскъым абы. Ауэ сигу илъщ зыгуэр. Хъумэ Алыхьым жиӏэмэ. Уэрэд жыӏэныр куу зэрыхъуам къыхэкӏыу къыщӏэкӏынщ, сызэрыщыгъуазэмкӏэ, мы гъэм уи музыкальнэ щӏэныгъэр хэбгъэхъуэн папщӏэ еджапӏэ ущӏыхьэжа. Дэнэ уздыщӏыхьэжар, дауэ ущеджэрэ абы и гугъу къытхуэпщӏкъэ? Еджапӏэм, нтӏэ, мес илъэс зыбжанэ хъуауэ мы утыкум уэрэд уэрэд жытӏэу здыщиткӏэ жысӏэри, зы щӏыпӏэ щӏэтӏысхьэн хуей жысӏэри сытегушхуауэ, Сэ уэрэд жыӏэн щӏэздзэн зэрыщӏэздзэну япэ сытезгъэгушхуа ди уэрэдыжь. Уэрэдыжьхэр си фӏэфӏ, си фӏэфӏт егъэлеяуэ. Иджыри си фӏэфӏщ, содаӏуэ. Уэрэд езгъэтхыжащ ӏэджэ, уэрэдыжь ӏэджэ згъэщӏэрэщӏэжурэ. Ди щӏалэгъуалэм щызэхахкӏэ уэрэдыжьу фӏэкӏ я гугъэкъым куэд уэрэд езгъэтхыжахэм. Ауэ. Аудизкӏэ купщӏэ хэтщ ди уэрэдыжьхэми, зыхахам нэхъ къащтэнут жысӏэу уэрэд куэд къыхэсхри езгъэщӏыжа. Псалъэм папщӏэ зы уэрэд нэхъ къыхэзгъэщынт, Иджырей хъыджэбзхэр жери. Жьы уэрэдыжьщ, ауэ иджыпстурей зэманми хуокӏуэр ар. Фӏы дыдэу гушыӏэ уэрэдуи щытщ. Аращи, ар куэдым я гугъа уэрэдыщӏу. Мис ауэдэурэ уэрэд куэд езгъэтхыжащ, имыкӏэ еджапӏэм сызыщӏэтӏысхьам теухуауэ сызытепсэлъыхьынур. Сызыщӏэтӏысхьар эстрадно-джазовэ Ростов сыщӏэтӏысхьауращ заочнэу. Консерваторием. Нтӏэ, консерваторием сыщӏэтӏысхьащи, абыи сытезгъэгушхуа мыкӏэ уэрэдыжьхэм къыщынэмыщӏ шансони, классикэ, оперэ, псоми седаӏуэ, сыфӏэфӏщ псоми седэӏуэну. Схузэфӏэкӏым, схузэфӏэкӏым теухуауэ, схузэфӏэмыкӏыу щытмэ, сегугъуу, седаӏуэу, зрезгъасэу, ауэдурэ желание, гукъыдэж, гукъыдэж сиӏэщи, ди гугъэщ адэкӏэ зэрыхъу, зэрыхъум хуэдэу декӏуэкӏыну. Еджапӏэри егъэлеяуи гугъущ, ауэ догугъур абы, доджэ, зыхудогъэхъу кӏэщӏу жыпӏэмэ. Азэмэт, уи уэрэдхэр иджыпсту зэрыжыпӏауэ пасэрей уэрэдхэр къэгъэщӏэрэщӏэжынми, джазми, классикэми жыбоӏэ лъэныкъуэ куэдым ета. Сыт хуэдэ авторхэм уадэлажьэрэ, хэт и уэрэд бгъэзэщӏэну пфӏэфӏ нэхъыбэу хэт узыдэлажьэр? Си япэ уэрэдхэм япэ дыдэу Амиксым сыкъыщыхыхьам уэрэд къызатар Сэтэней жыхуиӏэ уэрэдра. Япэ сищын си мурадат Сэтэнейр. Ара укъызэрытщӏэр? Нтӏэ, Сэтэней уэрэдыр, а уэрэдыр езыр зытеухуар мес псоми тцӏыху Сати Казанова. Абы теухуауэ ятха уэрэдщ Къаныкъуэ Заринэ псалъэ зызейр, макъамэр Къул Амир Амикс гупым ди нэхъыщхьэращ зытхар. Сэ си япэ щӏалэ куэд къыхыхьэурэ Амиксым ятхат, жаӏат, стат, ауэ сэ си насып нэхъ хэлъ къыщӏэкӏынт абы. Уэрэдыр езгъэтхри, а уэрэдыр япэу къызитат Амири. Дыгъэтх, деплъын зэрыхъун стын жери. Клипри занщӏэу тетха, мкӏэ телевидением еттри, къагъэлъэгъуа поздравление сыт зыгуэхэм, ауэдурэ абыкӏэ сыкърацӏыхуа. ӏэджи даже ӏэджи къыздэгушыӏа, мо къалэм сыблэкӏ пэтрэ сыкъацӏыхужым, къызблэкӏа нэужь къыскӏэлъыджэу Сэтэней, Сэтэней жаӏэу. Куэдрэ Сэтэнейуэ секӏуэкӏа къыскӏэлъыджэ. Ауэдурэ абы абы иужькӏэ ди Къэбэрдей-Балъкъэрым Бзищ, урысыбзэ, адыгэбзэ, балъкъэр, абы теухуа уэрэд праздничнэ жери уэрэдыщӏи едгъэтхт апщыгъуи щӏалищым Хъусин Андзор, Холамханов Къесын, Иса ауэдэу клипи тетхыжри. Мис а уэрэдитӏыр ди визитная карточкэу декӏуэкӏа дэ. Нобэ къыздэсми ауэдурэ йокӏуэкӏ, а праздничнэр сыт хуэдэ зэӏущӏэ щымыӏэми щыжыдоӏэр. Аращ адэкӏэ си сольнэ карьерэм теухуауэ япэ дыдэу уэрэд езгъэтха нэхъ сыкърацӏыхуу гуфӏэгъуэ уэрэд жери, хьэгъуэлӏыгъуэ, хьэгъуэлӏыгъуэ уэрэд жери, Давыд Римэ егъэлеяуэ псалъэ дахэхэр етх, макъамэри щӏэту къигупсысу абы и уэрэд куэд езгъэтхащ. Адэкӏэ Къул Амири уэрэд куэд езгъэтхащ. Сольнэ карьерэ зэрыщӏэздзэрэ куэдым я гугъэ ди Амикс гупыр нэхъ зыцӏыху сытхьэм дызбгрыщэщыжау, дызыфӏэнэжау, со тӏэкӏу укъацӏыхуу хъуати, Амиксыр хыфӏэбдзэжащ жаӏэу зыгуэрхэри зэхэтхащ. Нобэ къыздэсым дыздолажьэ, унагъуэшхуэ, унагъуэ уэду дызбгъэдэтщ, фӏыуэ дызэролъагъу. Гупышхуэ, одна большая семья жыхуаӏэм хуэдэу, мис ауэдэу гуп дахэу дызэхэтщ нобэ къыздэсым. Къинэмыщӏауэ, уи зэчийхэм къадэкӏуэу иджы иужьрей зэманым гу лъытта, мис ди хэгъуэгумкӏи къэфша мюзиклхэми гу лъытта, артистуи уолажьэ музыкальнэ театрым. Абы сыт хуэдэ увыпӏэ щиӏыгъ уи гъащӏэм и дей, уи творческэ гъащӏэм и дей? Нтӏэ, музыкальный театрми куэд илъэс ещанэ хъуауэ дыувауэ дыщолажьэ, солист, вокалист жыӏэу ауэдэу сагъэувауэ сыщыӏэщ абыкӏэ. Опереттэ жари программэ гуэр ягъэхьэзырти, абы сыхагъэхьа. Тӏэкӏуи сригузавэу. Ауэдэу зэи жысӏакъым оперэ, дауэ ар, ар гугъущ, ауэдэу зэрыжысӏэну жысӏэу сытрагъэгушхуэри, абы сытегушхуэни нэхъ щӏэхъуар, нэхъ пхузэфӏэкӏынущ жаӏэу сыщӏытрагъэгушхуари зи фӏыщӏэр мис Къул Амирщ. Сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, мис иджыпсту зэхэфха Нартхэ я дыгъэ жери ӏутӏыж Борис и пьесэр утыку къитхьа мюзикл фӏэтщыжауэ, япэ адыгэ мюзикл жери, Нартхэ я дыгъэ жери, мис ауэдэу къетхьэжьауэ, егъэлеяуэ цӏыхуми ягу дыхьащ, иджыпсту мис фи декӏи дыщыӏащ, цӏыху хъарзыни къекӏуэлӏа, ягу ирихьа, ягу дыхьауэ, иджыри фыкъэкӏуэну, деплъыну дыхуейт, ди щӏалэгъуалэм нэхъ зыхедгъэхыну дыхуейт, сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, хабзэкӏи, хабзэ, нэмыс псори къегъэлъагъуэ нартский эпосыр, ар ди нэхъыжьхэм нэхъ хащӏыкӏыу. Щыхащӏыкӏыр щӏалэгъуалэми къащӏэн хуейщ жаӏэу мис ауэдэу дытрагъэгушхуауэ иджыри ди гугъэщ Алыхьым жиӏэм дыкъеблэгъэну. Нтӏэ, мес музыкальный театрым дей щӏыжысӏэращи, сыщӏытегушхуа оперэ формурэ, оперэм ещхьу хуэкӏуэу хэтщ абы уэрэд хьэлъэхэр. Арие, арие куэд хэтщ ди мюзиклым. Абдей си макъыр зыгуэрхэм щызэхаха, музыкальный театрым щылажьэ сытхэм пхузэфӏэкӏынущ, еуэ, пхужыӏэнущ, жари Батыров Батыр Мухьэдин мис абы сытригъэгушхуэри къыздолажьэ оперэм теухуа музыкальный театрым. Мис ауэдэу оперэ, опереттэ программэ ягъэхьэзырати, сыхагъэхьа. Урысыбзэкӏэ дуэту Ринальдо и Анжеликэ жери, мис ауэ дуэт гуэр щыӏэ, Черный дракон жери. Мис абы и ныкъуэ гуэр къэдгъэлъэгъуа. Зэрыжаӏамкӏэ, тэмэми хъуа хуэдэщ, аращи, сщӏэкъым. Адэкӏэ зэрыхъукӏэ дефӏэкӏуэну дыхэтщ, долажьэ, долэжьыр, сэ сщӏэрэ. Музыкальный театрымкӏи дыщыӏэщ, мыдкӏэ Амиксымкӏи дыщыӏэщ. Сольнэ карьерэм теухуауи долэжьри, желаниер тфӏэкӏуэдкъым, кӏэщӏу жыпӏэм. Хуабжьу ди гуапэ. Гукъыдэжым тфӏэкӏуэдкъым. Азэмэт, тӏэ иджы мис махуэ зытӏущкӏэ ди деж аргуэру утыку укъихьэну, хуабжьу дэ ди гуапэ хэӏэтыкӏауэ япэрей сольнэ щхьэхуит зыкъэгъэлъэгъуэныгъэр дэ ди къалэм и дей, Черкесск и дей къыщыбогъэлъагъуэри, Сыт цӏыхухэм ябгъэлъэгъуну, сыт утыку къахуипхьэну, сыткӏэ бгъэгуфӏэну ди театракӏуэхэр, концерт еплъхэр? Нтӏэ, си гугъэщ-тӏэ, мис япэу сыкъакӏуэращ сэ зым си концерту, сольну. Зыкъомрэ сытемыгушхуэфурэ зыкъомрэ къекӏуэкӏа ӏуэхугъуэщ мыр. Сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, программэ иджыпсту къэсшэну си гугъэр Кӏэщӏу жыпӏэм зыкъом щӏауэ сытемыгушхуэфу, схузэфӏэкӏыну пӏэрэ жысӏэу си гугъурэ мис мы гъэм мысту жысӏэнщи, къесшэжьауращи, грубу къеслъэфэжьар, дауэди жыпӏэни сщӏэкъым. Нэхъ сытегушхуащ, нтӏэ. Хэзубла. Нтӏэ, хэзубла нэхъ программэр гугъущ, сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, Программэ зэрыщытынур и пэм щыщӏэдзауэ иухыхукӏэ концертыр живою екӏуэкӏыну. Оркестр хэтынущ мыдкӏэ кавер группэ, мис гитаристи, пшынауи, шыкӏэпшыни. Ди музыкальнэ инструменту щыӏэ адыгэм диӏэхэри, урысхэм яӏэхэр псори зыхэслъхьауэ цӏыхушхуэ сценэм ису программэ апхуэдэу екӏуэкӏынура. Программэм хэтынухэщ уэрэдыжь къэзгъэщӏэрэщӏэжауэ, уэрэдыжьхэр мыдкӏэ уэрэдыщӏэ езгъэтха адыгэ уэрэдхэри, урыс уэрэдхэри, абы къыщынэмыщӏыж цӏыхубэм, цӏыхухэм ягу ягу ирихьу, ди нэхъыжьхэращ хъунщ къыщӏэкӏынщ да нэхъ зыцӏыхунухэр. Щӏалэгъуалэхэми яцӏыху къыщӏэкӏынщ Магомаев Муслим Магомаев, Луи Армстронг, Фрэнк Синатрэ, мыдкӏэ иджыри зы уэрэд гуэрхэр. Мис ауэдэу зы уэрэд зыбжани къэзгъэлъэгъуэну. Кавер-версие жаӏэ ауэдуи. Нтӏэ, нэхъ щӏэщыгъуэ, нэхъ цӏыхум муэдри хужыӏэу пӏэрэ, хужыӏэну мыр жаӏэу моуэ егупсысу, схузэфӏэкӏыу къэзгъэлъэгъуэну сыхуей кӏэщӏу жыпӏэм, ара жысӏэну сызыхэтыр. Куэдым сыпэщӏоувэр, ауэ Сэ къызэрыслъытэмкӏэ, ауэ уэрэд жыӏэным, творчествэм ущыхэтым де псоми еплъын хуей. Пхузэфӏэкӏыну пӏэ, хъумэ хъуа, мыхъуу щытмэ зебгъэсэн хуей. Еплъхэми нэхъ яфӏэфӏыр къыхахыжын. Нтӏэ, еплъым абыхэм я едэӏуа нэужь я мнениеми уедэӏуэн хуейщ, ауэ. Критик куэди щыӏэнущ абы, мыткӏэ зыфӏэфӏи щыӏэнущ. Ауэ абыхэм сэ къызэрыслъытэмкӏэ уедаӏуэу, уэ езым зыгуэр къыхэпхыжу, так, мыр хъунуӏымэ, мыр хъунущ, мыр хъуаӏыми, мыбы елэжьын хуейщ жыпӏэурэ, мис ауэдурэ сэ къызэрыслъытэмкӏэ елэжьын хуейуэра, сыт хуэдэ лэжьыгъи ирехъу ар. Творчествэм сэ творчествэм сыпыщӏащи, мис абы теухуауэ. Ара, сытегушхуащ, егъэлеяуэ масштабу, серьезнэу, масштабну къэсщтащ концертри. Алыхьым жиӏэм хъунщ. Дэ дыхьэзырщ Къэрэшей-Шэрджэсым цӏыху дэсхэр къытхуеблагъэу щытмэ. Нтӏэ, декабрым ийм сыхьэтыр сытра щыщӏидзэр концертыр? Блым и ныкъуэм. Блым и ныкъуэм щӏедзэ. Абдеж утыкум къипхьэну щыт уэрэдхэм ящыщ зы моуэ студием къыдэплъхэм япэу зэхахыну концерт мыкӏуэ ипэкӏэ зы ӏыхьэ тӏэкӏу тхуэбгъэзащӏэкъэ? Нтӏэ, а концертым и пэм дей жысӏэну сэ зы адыгэ уэрэд. А уэрэдри фцӏыхункӏи къыщӏэкӏынщ. Нетӏи зэрыжысӏащи, уэрэд езгъэтхахэм авторхэм нэхъ сигу дыхьу, нэхъ сыкъызэрацӏыхуу уэрэд схуэзытха Давыд Риммэ и уэрэд насыпым теухуауэ. Абы зы пычыгъуэ бжесӏэнщ. Жэщым си мазэурэ, махуэм си дыгъэурэ, гъащӏэм щызиӏэр уэращ. Си гум имыкӏыурэ, си пщӏыхь хэмыкӏыурэ, сэ си насыпыр уэращ. Насыпыр дахагъэщ, насыпыр гуапагъэщ, насыпыр ар ямыгуэшщ. Насыпыр дахагъэщ, насыпыр гуапагъэщ, насыпыр ӏыхьэ мыгуэшщ. Насып дахэ псоми Тхьэм къывит. Упсэу. Абыкӏэ ди зэпсэлъэныгъэри и кӏэм нэсащ, Азэмэт. Ди гуапэт иджырикӏи дызэпсэлъэну, ауэ эфирым щыдиӏэ зэманри и кӏэм носри. Хэм фигу къызогъэкӏыж, нобэ студием щыдихьэщӏар Къэбэрдей-Балъкъэрым щӏыхь зиӏэ и артист Цӏэукӏыл Азэмэтщ. Узыншэу фыщыт. Щигъафӏэр хэти и гум, щалъхуауэ и къуажэщ. Химыхар и псэм хэтми, щалъхуауэ и пщӏантӏэщ. Нэкӏуэж щэбэтым къуажэм, си къуажэр сигу къэкӏащ. Сыхущӏэмыхьэу жысӏэу, илъэсхэр изгъэкӏащ. Бланэ щалъху мэкӏуэж, бланэ щалъху мэкӏуэж, бланэ щалъху мэкӏуэж, бланэ щалъху мэкӏуэж. Уэ къыппежьэнщ уи анэр, насыпыр ӏыхьэ мыгуэшщ. Къыхуэхъу ани ади, сэ къыспежьэнщ си шыпхъу. Нэкӏуэж щэбэтым къуажэм, си къуажэр сигу къэкӏащ. Сыхущӏэмыхьэу жысӏэу, илъэсхэр изгъэкӏащ. Бланэ щалъху мэкӏуэж, бланэ щалъху мэкӏуэж, бланэ щалъху мэкӏуэж, бланэ щалъху мэкӏуэж. Ӏыхьлыхэри тлъагъунщи, зы джэгуи дыкъыщыфэнщ. Кхъуейжьапхъи едгъэщӏынщи, махъсыми дыкъефэнщ. Нэкӏуэж щэбэтым къуажэм, си къуажэр сигу къэкӏащ. Сыхущӏэмыхьэу жысӏэу, илъэсхэр изгъэкӏащ. Бланэ щалъху мэкӏуэж, бланэ щалъху мэкӏуэж, бланэ. Бланэ щалъху мэкӏуэж, бланэ щалъху мэкӏуэж. Зы махуэ махуэ пэтщи, ди гъащӏэр аурэ хощӏ. Кӏуэжыныр ӏуэху тхуэмыщӏу, ӏыхьлым я жагъуэ дощӏ. Нэкӏуэж щэбэтым къуажэм, си къуажэр сигу къэкӏащ. Сыхущӏэмыхьэу жысӏэу, илъэсхэр изгъэкӏащ. Бланэ щалъху мэкӏуэж, бланэ щалъху мэкӏуэж, бланэ щалъху мэкӏуэж, бланэ щалъху мэкӏуэж. Бланэ щалъху мэкӏуэж, бланэ щалъху мэкӏуэж, бланэ щалъху мэкӏуэж, бланэ щалъху мэкӏуэж. Пшынэбзэ макъ жьгъырум, пшынауэ екӏу дежьу, хьэцӏычи бжьамий пшынэм фыдежьу. Адыгэ щауэм къишащ, нысэ унагъуэм къихьащ, адыгэ джэгур дунейм щрезу. Нэхъыжьхэр жьантӏэм къыдэсщ, гуфӏэгъуэ ӏэнэм бгъэдэсщ, ди тхьэшхуэм щӏэблэм щхьэкӏэ яхуолъаӏуэ. Ныбжьыщӏэм зызызыщӏа, лъэпкъитӏыр зэпызыщӏа, гуфӏэгъуэ хъуэхъухэм дунейм щреда. Адыгэ джэгум щӏидзащ, щӏалэр утыкум ихьащ, адыгэ джэгум и ӏэгум зиӏэтащ. Пщащэр утыкум къихьащ, хьэрыкъуэ пщэхур уващ, и нэгур зэфӏэгуфӏащ, къэгъэгъащ. И напӏэр иридзыхау, нэкӏущхьэр къызэщӏэнау, зигъэгуфӏэну джэгум гур къепэх. Къуршыбгъэм къыщхьэщыхьащ, къеуфэрэзыхь зиубгъуау, адыгэ щауэм утыкур къелъэхых. Пшынэбзэ макъ жьгъырум, пшынауэ екӏу дежьу, хьэцӏычи бжьамий пшынэм фыдежьу. Адыгэ щауэм къишащ, нысэ унагъуэм къихьащ, адыгэ джэгур дунейм щрезу. Адыгэ щауэм къишащ, нысэ унагъуэм къихьащ, адыгэ джэгур дунейм щрезу. Адыгэ щауэм къишащ, нысэ унагъуэм къихьащ. Адыгэ щауэм къишащ, нысэ унагъуэм къихьащ, адыгэ джэгур дунейм щрезу. Фэ федэӏуащ музыкальнэ хьэщӏэщым программэм. Ди тыгъэхэр и кӏэм нэсащ, сэ абыкӏэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ зэӏузэпэщрэ Тхьэм къывит ныбжьэгъу лъапӏэхэ.